Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Kejadian 36 ayat 6, firman Tuhan menyatakan, Isau membawa istri-istrinya dan anak-anaknya lelaki dan perempuan dan semua orang yang ada di rumahnya, ternaknya, segala hewannya, dan segala harta bendanya yang telah diperolehnya di tanah Kanaan. Lalu pergilah ia ke negeri lain dan ia meninggalkan Yakub adiknya itu. Sahabat semua, apabila membaca Kejadian 36, ramai daripada kita cenderung untuk melangkawinya karena ia kelihatan seperti hanya senarai nama dan keturunan Isau. Tiada mujizat, tiada drama rohani, tetapi Alkitab menyatakannya secara lengkap. Dan semua yang tertulis dalam firman Tuhan itu ada tujuan yang kekal. Jadi, mengapakah Tuhan menyenaraikan begitu ramai keturunan Isau? Apakah pelajaran rohani yang boleh kita perolehi? Tuhan tidak melupakan sesiapapun, termasuklah mereka yang tersisih. Isau bukanlah anak pilihan perjanjian. Yakublah yang dipilih untuk membawa garis keturunan Mesias. Tetapi perhatikan ini, Tuhan tetap memberkati Isau dengan keluarga yang besar, dengan kekayaan yang melimpah dan tanah sendiri, Edom. Isau mengambil istri-istrinya dari antara perempuan Kanaan. Mereka berpindah ke tanah yang luas, sebab harta milik mereka terlalu banyak untuk tinggal bersama. Kita belajar bahwa Tuhan adalah setia dan adil, walaupun kepada mereka yang bukan menjadi pusat cerita. Walaupun Isau bukan tokoh utama dalam rencana penebusan, dia tetap diberi tempat dan berkat. Ini menunjukkan bahwa setiap hidup adalah penting di mata Tuhan. Tiada siapa yang terlalu jauh untuk dilupakan oleh Tuhan. Tuhan memberi ruang untuk semua dalam rencananya. Walaupun Isau tidak dipilih sebagai garis keturunan Mesias, Tuhan tetap mengatur sejarah keturunan Edom secara teratur melalui raja-raja, puak-puak, dan pemerintah. Bahkan Edom menjadi bangsa yang besar. Ini memberi kita satu peringatan penting. Tuhan boleh mengangkat dan mengatur hidup sesiapapun, termasuklah mereka yang dahulu pernah gagal atau tidak menjadi pilihan utama. Tuhan tidak bekerja hanya melalui satu cara atau satu kelompok sahaja. Jangan merasa kecil hati jika Anda bukan di pentas utama. Tuhan tetap sedang bekerja dalam kehidupan Anda dengan caranya yang unik. Kemakmuran tidak berarti kemenangan rohani. Isau dan keturunannya mengalami kejayaan politik dan ekonomi. Tetapi Edom kemudian menjadi bangsa yang bermusuhan dengan Israel. Dan akhirnya dihukum oleh Tuhan karena kesombongan dan kejahatan mereka. Jadi, walaupun mereka berjaya secara lahiriah, mereka gagal secara rohani. Kejayaan duniawi bukanlah ukuran restu rohani. Kita boleh memiliki segalanya di bumi, tetapi jika kita kehilangan perkenan Tuhan, semuanya itu menjadi sia-sia. Janganlah iri hati kepada orang fasik yang kelihatan berjaya. Lihatlah kepada akhir hidup mereka. Fokuskanlah hidup kepada perkara yang kekal, bukan hanya pencapaian yang sementara. Ingatlah, nama kita mungkin tidak terkenal di mata dunia, tetapi dikenali di surga. Kejadian 36 mencatatkan nama demi nama yang mungkin bagi kita asing. Tetapi itu menunjukkan bahwa Tuhan
menghargai dan mengenal setiap individu. Walaupun mereka hanya muncul sebentar dalam sejarah manusia. Nama Anda mungkin tidak masuk dalam sejarah dunia, tetapi pastikan nama Anda tertulis dalam kitab kehidupan. Kita tidak perlu terkenal di bumi. Yang penting adalah setia di hadapan Tuhan. Lukas 10 ayat 20 menyatakan, namun janganlah bersukacita kerana roh-roh itu takluk kepadamu, tetapi bersukacitalah kerana namamu ada tertulis di surga. Apakah pelajaran rohani untuk kita pada hari ini? Pertama, Tuhan tidak melupakan sesiapapun. Setiap kehidupan penting di matanya. Meskipun Esau bukan pembawa garis Mesias, Tuhan tetap mencatatkan namanya dan keturunannya dengan teliti. Ini menunjukkan bahwa Tuhan melihat setiap manusia dengan nilai yang kekal. Bahkan mereka yang tidak berada dalam pusat cerita rencana besar Tuhan. Tetapi Tuhan tetap memperhatikan dan menghargai mereka. Kedua, Tuhan dapat bekerja dalam hidup kita walaupun kita bukanlah pusat cerita. Dalam dunia yang penuh persaingan, kita mudah merasa kecil jika kita tidak menonjol. Namun, kisah Esau membuktikan bahwa Tuhan mampu memberkati dan membentuk sejarah walaupun melalui peranan yang di belakang tabir sahaja. Ketiga, janganlah ukur berkat hanya dengan kejayaan duniawi. Ukurlah dengan ketaatan. Esau memiliki banyak kekayaan, keturunan, dan kekuasaan. Namun, keturunannya kemudian menyimpang daripada Tuhan. Sedangkan Yakub melalui banyak penderitaan tetapi tetap dalam jalur perjanjian. Dan keempat, pastikan nama kita dikenal oleh Tuhan, bukan sekadar manusia. Senarai nama dalam Kejadian 36 menunjukkan bahwa Tuhan mengenal nama mereka satu demi satu. Tetapi yang paling penting ialah bukan sekadar dikenang dalam sejarah manusia, tetapi dikenali oleh Tuhan sendiri. Sahabat yang dikasihi Tuhan, jangan abaikan bab-bab yang kelihatan tidak rohani dalam Alkitab. Karena setiap ayat, setiap nama menyatakan satu kebenaran besar. Tuhan melihat, Tuhan mencatat, dan Tuhan tidak melupakan. Mungkin Anda merasa seperti Esau, bukan yang dipilih, bukan yang disoroti. Tetapi ketahuilah, Tuhan tetap punya rencana yang indah untuk Anda. Dan yang paling penting, hidup dalam takut akan Tuhan lebih bernilai daripada segala kekayaan dunia. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.